Prezidente Repúblika simu ona lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia, maibé sei konsulta ho Primeiru-Ministru antes promulga. Hafoin Parlamentu Nasionál aprova iha finál globál projetu lei ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia ba eis-deputadu no eis-titulár órgaun soberania, iha sesta ne'e estudante universitáriu Timor-Leste hasoru malu ho Prezidente Repúblika hodi husu atu promulga lei ne'e. Portavós estudante universitáriu Timor-Leste sente kontente tanba Prezidente Repúblika konkorda hodi promulga lei ida-ne'e. Ami aprezenta kona-ba lei pensaun mensál vitalísia, iha ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál, no sei submete mai iha Prezidente da Repúblika para atu bele promulga lei refere. No iha diálogu ida-ne'e ami aprezenta problema barak ne'ebé akontese iha ita-nia rain. Nune'e mós Prezidente preokupa ho ida-ne'e, i Prezidente mós hatete ba ami katak ida-ne'e maka ita tenke halo iha ita-nia rain. Nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu iha prezente no ba futuru mai. Ida-ne'e maka ita-nia diálogu ho Prezidente da Repúblika. Entaun, saida mak ohin Prezidente da Repúblika ko'alia ho ami, nia aseita atu halakon lei pensaun mensál vitalísia. Nia Prezidente da Repúblika hatete ba ami katak nia konkorda para bele halakon ona lei pensaun mensál vitalísia. No Prezidente sei haree katak lei ne'e tama mai, nia sei uza nia kompeténsia atu bele promulga lei refere. Prezidente Repúblika hatete, simu ona lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia husi Parlamentu Nasionál no promete sei promulga lei ida-ne'e, maibé sei konsulta uluk Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Foin agora mak ha'u simu lei mai husi Parlamentu. Ha'u foin lee lalais de'it. I ohin duni ha'u buka took ko'alia ho maun Xanana, tanba nu'udar Prezidente, maun boot nu'udar Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu, ne'ebé titulares órgaun soberania, tenke halo diálogu, tenke konsulta malu, embora ida-idak ho nia knaar. Ha'u-nian, iha parte ida-ne'e, simples. Promulga ou la promulga. Buat simples loos, ohin kalan duni, ha'u sei lee fila fali, ha'u-nia jurista sira lee fila fali, ohin kalan para ko'alia maun Xanana. Tanba, i depois, ha'u hakarak asina ona. Ha'u kuandu asina, ne'e promulga ona, ne'e. Depois sai iha Jornál Repúblika, la hatene bainhira mak sai. Ramos Horta apresia inisiativa estudante universitáriu Timor-Leste nian ne'ebé kontra lei sira ne'ebé la fó benefísiu ba povu. Ba ha'u nu'udar prezidente, nu'udar timoroan ne'ebé iha liur sempre gaba Timor, iha mundu tomak, ha'u kontente maneira komu sira halo manifestasaun sira. I tanba sira-nia ezijénsia reflete sentimentu duni sosiedade tomak. Tanba ne'e mak Parlamentu mós lalais aprova lei sira-ne'e muda. Portantu, fó parabéns ba sira i husu para kontinua nafatin halo vijilánsia, tau matan. Sira-nia kontribuisaun, ita hotu kontribuisaun para rai ne'e moris nafatin iha dame i dezenvolvimentu di'ak liután ekuitativu. Ne'e ha'u hanoin lisaun boot ida. Projetu lei númeru 11/6 terseira ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia aprovada iha finál globál ho votu a favór 62, kontra 0 no abstensaun 0. Hafoin halo aprovasaun, meza baixa kedas ba Komisaun A hodi halo redasaun finál no haruka kedas ba Prezidente Repúblika hodi uza nia kompeténsia konstitusionál atu promulga. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.